My people, my people, I don come again with another gist o. I don come again with another tori. This one shock o. This one shock o. Yul is about to go to court again, my people. Hey, hey. Yul is about to go to court again for the second time. And this one na fight between Yul and lawyer. Hey, hey. How Yul wan take win this one again? The first one, e no win am. This one again don still come, my people. My people, wetin dey happen? Who just do this one to Yul Edochie? Who just lock Yul Edochie brain? Who lock Yul Edochie head? Oh, my people. Who make Yul Edochie no know wetin e dey do again for life, my people? Hey, hey. My people, una remember that lawyer when e be say e stand for our beautiful Queen May, when e make our beautiful Queen May come fit go court, come win Yul Edochie for court. That lawyer, na one una dey look so, Kenneth Okonkwo. Although there be two, but na this one na I just first start and I make am, I put this one picture. My people, and na this one Yul Edochie now, my people. Information just dey reach us now. The thing just dey circulate for everywhere. Say Yul Edochie go dey make quarrel, make trouble with this one for us. Hey, hey. And as una know say this one na actor also. Yes, na actor. Na all these ones, this one, this Kenneth Okonkwo and Yul Edochie father, Pete Edochie, na im gather start that Nollywood industry together. So na because una know say we no too know them like that. Na all this one I really know in our heart because all of them gather dey work, all of them dey the same place. Una understand? So na make am this one come carry our beautiful Queen May say, ah, this humiliation too much, this problem too much. Especially that time when Yul Edochie bin wan drive our beautiful queen comot for the jointly built mansion. When e come make everybody come dey come out, even that Uche Maduagwu, that guy wey dey Instagram, wey be say dey use bra take dey dance, dey do video, dey take picture. When e come still make that one come out from that time, na that one come dey stand for our beautiful Queen May. When Yul Edochie bin don go send people, make dem go bribe that one with 500K, and that one no take. That one say e no fit take bribe, that e must stand for our beautiful Queen May. So na that same time, na this actor, this great man, Kenneth Okonkwo, wey una dey see so, na that same time, na make this man, na make the man come out, come say, ah, this one too much, that our beautiful Queen May will never leave that jointly built mansion. He will stand for her. And truly, he stand for her. Na im make am be say, no be that separation paper. He say the separation thing no concern him. Na two of them know as dem take separate each other, but that jointly built mansion, that he know as everything take start, he know the way when our beautiful Queen May take support Yul Edochie. He must make sure say that jointly built mansion go to our beautiful queen and her children, because na that jointly built mansion na Yul Edochie and the family and Judy Austin want make dem carry, make dem pursue our beautiful queen and the children comot for that mansion. So my people, Yul Edochie now, because the time when all this thing happen, Yul Edochie and the family go tell the man say make dem remove hand, make e remove hand for the matter, that na family matter. Na the man tell dem say, this Kenneth Okonkwo tell dem say no, family matter, ever since una no do anything. So now, my people, as I dey talk, I dey call Yul Edochie. They really say if man wan do wetin go kill am, e go go buy motor or bicycle wey no good, wey be say go dey spend money put. Na parable that they use am take dey always dey talk. They really say the greatest thing to kill man na woman. Aye, na woman just fit bring Yul Edochie down like this. First time he go court with his own beloved wife, with his own wife, May, he no win am. Court judge against am. Now, my people, na this one na your come worse pass. How Yul Edochie wan take follow lawyer fight? How Yul Edochie wan take stand with lawyer for court? This one now say no be say na lawyer person and Yul Edochie na get quarrel now, or na dey do this kind thing now. Say lawyer, that one come carry lawyer. No, this one na between Yul Edochie and lawyer. Hey, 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 hey. Judy Austin too do o. They say wahala no dey finish o, my people. They say wahala no dey finish. But wait, before we continue this matter, make I first greet una, una good morning, good afternoon, good evening o, depending on wherever you are watching me from. May the good Lord bless you for your love. May the good Lord bless you for your support. Abeg, my people, if una know say una dey come across my channel for the very first time, you never subscribe, and you don first come, you still dey think am if you go subscribe, abeg, wetin you dey wait for? Do me that favor by hitting on the subscribe button and turning on the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get notified. And for the returning subscribers, una know say I love una. Na only God na go bless una for me. As I always dey talk, as you support me, God will also send your helper to you in Jesus' name. Amen. And also, don't forget to help me to share my video to every of your platform. God bless you. So, my people, wetin I bring come today, na be this as I dey talk and dey come since, my people, because this story, e get how the story take dey. E get as the tori to do. This one just dey land my table now. E just dey land now. Say Yul Edochie don go dey make quarrel with that lawyer wey e stand. That actor wey be lawyer, Kenneth Okonkwo, wey una just dey see the picture so. Don go dey make trouble with that one. Say na that one na dey give our beautiful queen mind now. Wey be say our beautiful queen no gree calm down for anything again. Even as dem don dey beg our beautiful queen make she abeg, make peace reign, make she forget about everything. But like, seriously, wetin our beautiful queen wan forget? Wetin she wan forget when e be say Judy Austin still dey there? She make it clear publicly, no be say for inside. She come out talk am say she can never, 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 when I mean never, never be numbered as a wife. And she can never accept polygamy in her life. Like, seriously, wetin all these people dey think say? They feel say na as they take leave that woman, na she be now. You, our beautiful Queen May don better pass as she be before o. When you too do somebody, one day, one day, that person go decide say no, he no fit bear, he or she no fit bear this thing again. E just be like when they talk say every day for thief, one day for the owner. Na so e be for husband and wife. Na so e be when man dey maltreat woman. One day, one day, that woman fit dey bear am, as una know say every time we women, na because of children, na we dey bear so many things for marriage, just because of our children. But one day, one day, bear am, bear am, bear am, bear am. A lot of people don enter 6 feet o. Osinachi don enter 6 feet o. Whether the other one, wetin dem dey call am, Abi Bola, Abi Ebola, I no know wetin dem dey call am, wey just die recently. That one don enter 6 feet o because of bear, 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 bear. So our beautiful queen say she no fit bear again. Just as she come out, come talk am this evening, say na she get the life wey dem dey live. Let nobody determine the kind of life you want to live for you. She come make am clear to Yul Edochie say na she dey decide the kind of life wey she dey live now. No be those days wey be say Yul Edochie dey push her head up, push her head, I mean, up and down. Just as one man talk, I don first talk am for one of my videos, say the way wey some men take dey maltreat, man na talk am say the way wey some men take dey treat their wife, or fear no dey let them dey treat their side chick like that. And the way wey be say wife for house go know say man dey carry side chick, the man no go even dey beg, the man go still dey talk anyhow. That fear no dey let them dey do am to side chick. Side chick, if dem dey carry side chick, dem dey carry another one, dem no go want make the other one know say dem dey carry the other one for outside. Because if he know, or if she know, I mean, say na problem. So my people, me, I no understand wetin Yul Edochie dey do. I no understand the kind life wey Yul Edochie dey live. Now, as I first dey talk am, our beautiful queen don first come talk am say she don't want to live with a man wey dey kolo metal anymore. That man wey the brain not correct anymore, that she no fit live with that kind man again. And really, we all dey see as Yul Edochie take dey behave now, say Yul Edochie no dey okay again. Imagine wetin Yul Edochie go dey do now, go dey give problem to the actor, the lawyer wey e stand for our beautiful Queen May, go dey give problem to that one. Hey, court na Yul Edochie dey go again now, court. This one na no be between Yul Edochie and beautiful Queen May. This one na between Yul Edochie and lawyer now. My people, as I dey talk am, everybody get a family problem for body o. Everybody get wetin dey hold them for body. I just see this one now, say make I run kitikiti come give una. Yul Edochie na know wetin he see o. Na Yul Edochie know wetin he go see for this one when he still put am. So my people, how the thing still dey go, I go come make una know. Una do well for my body o. God go bless una. Abeg, una no forget to help me share this video to una village people. Make una help me tell people say share the video, tell them say Yul Edochie don go dey make trouble with the lawyer and the actor lawyer wey e stand for our beautiful Queen May. Say na court Yul Edochie dey go again with lawyer. This one no be with your beautiful queen again o. Una do well. See una for my next video. Bye bye. Help me to share o, sha.